minutos del santoral. 24 de marzo, Santa Catalina de Suecia, religiosa. Catalina, más conocida con el nombre de Catalina de Suecia, era la segunda de ocho hijos de Santa Brígida, la gran mística sueca que influyó tanto en la historia y en la vida y en la literatura de su país, mucho más que la real compatriota Cristina, que llenó con sus rarezas las crónicas mundanas de Roma del Renacimiento. Brígida y su hija Catalina unieron también sus nombres a la ciudad de Roma, pero con otros méritos. Catalina nació en 1331 y muy jovencilla se casó con Edgar, un noble de la familia y sobre todo de nobles sentimientos, pues consintió el deseo de la joven y graciosa esposa de observar el voto de continencia y exclusive con emulación conmovedora en la práctica de la virtud cristiana de la castidad. También él hizo este voto, Catalina, por supuesto, no para hacer más fácil el cumplimiento del voto a los 19 años, se reunió con su madre en Roma por ocasión de la celebración del Año Santo. Allí le llegó a la joven la noticia de la muerte de su esposo. Desde ese momento, la vida de las dos extraordinarias santas transcurre por el mismo barrido. La hija participa con total dedicación en la intensa actividad religiosa, quien había fundado su madre una comunidad en Suecia de tipo contemplativa en un pueblecito cercano donde vivían. Durante el periodo romano, que se prolongó hasta la muerte de Santa Brígida el 23 de julio de 1373, Catalina estuvo continuamente junto a su madre en las largas peregrinaciones. Es por eso que también fue defensora de la fe, luchó y Catalina salvó a Roma de un desbordamiento del río Tíber. El Papa Inocencio VIII permitió el solemne traslado de las reliquias, pero será la unánime y universal devoción popular la que le decreta el título de santa y celebran la fiesta el día del aniversario de su muerte, el 24 de marzo de 1381. Hoy pidámosle a esta gran santa, Santa Catalina de Suecia, que por su amor y bondad y siempre compañía y disposición al Señor, actúe con misericordia y amor sobre la vida de cada uno de nosotros. Santa Catalina de Suecia, ruega por nosotros.